3 horas antes el viaje para la ciudad de Lamitan, ya endereza ya si señora Teresita aquí na terminal na Pantalan Local. Junto con sus dos apu, quiere según sila asegura que hindi sila atrasa na viaje del barco. Na mismo tiempo evita experiencia semejante situación del pasado día, donde no hay puede montar barco el otro pasajero por causa overloaded ya el barco. Hindi, sige na, ano yung kundi mi anak na alio na kawa-kawa ya. Kasi kaya kami ko siya compra. Por causa con el cosa ya sucede del pasado día, donde tiene barco no hay permitir viajar por causa na overloading de pasajero, el Philippine Ports Authority encabeza con una investigación. Ya parece que permití el crew del barco monta montón de mga pasajero que un violación. El MV Stephanie Marita, dueña del Allison Shipping Line, según con el assistant to the port manager María Elena Flores, cuántos mejoramiento na pantalan ella recomienda al Philippine Ports Authority a ver solve con el problema. Then we recommended for like itcha sila seating capa el cuánto ba el seating capacity and then cuánto lang sila man issue ticket as kwa sa dila seating capacity. Second, tan recommend kita like SRN change sila mga seat numbers para change tamen corresponding seat number kay el di ila capacity is 800. So change seat number para sa example man issue sila ticket, so maskin el pasajero entra ele change gat ele onde le sinta. Fuera con este, otro barco del Allison Shipping Line también, el Shara Joy 2, el ya llama atención del mga autoridad en antes aga. Este después cuántos pasajeros no hay pueden montar por causa overloaded ya el barco. Ta continúa según siempre vende ticket más que no hay más vacante silla el barco. A según con el director regional del Marina Attorney Irving Saipudin, adentro este día, el man issue sila dos show cause order con el Allison Shipping Line por el violación. We already issued two show cause order against the Allison Shipping. Eh, pasahero got ben mucho. But there is no order so far as far as the crew and officers of the vessel. Maintenant, I went to Pandala at exactly 6 o'clock in the morning. Machene pa siete pasahero por Lamitan, no puede montar. Además, por medio del pedido del alcalde Ben Clímaco Salazar, ya conducí junta este tarde al PPA, Philippine Coast Guard y Marina acerca del asunto de overloading de pasajero na mga barko. Crystal Almonia, Dateline Zamboanga.